Ylwch taid, fi ddylia fod yn nyrfus. Fi sy'n priodi, a sdim eisiau chi wneud dim ond bahafio, a pheidio gollwng rhai fel na eto. Dallt? Daeth bloedd o'r llofft. Os na rhywun di gweld fesgyd arall i? Doedd dim golwg fod neb am atab. Roedd Trish yn rhy brysur gyda'r minlliw yn y drych, a finna wedi cael o'r hoen barod ers oria, a gordos i beidio symud o'r stafell ffrynt. Da chi fel ar lawr fan atab e? Holodd Aunty Glenys. Dwi'n methu gweld esgyd air yn nunlla. Lle tynsoch chi, Aunty bach? Holodd Trish heb agor i gwefusau rhag cracio'r lipstick. Do'n am coes danach chi'n dod adra neithiwr. Falla bod hi yn y leion?